Kơkuh kơ abih bang ƀing ayŏng adơi amai adơi ta hă. Hrơi anai anŭn, hrơi tơjuh, ding nao dơ̆l nao, ƀing nao Jrai ta djai lah. Čang ƀing ta lăk hă, phim kơ kuai hă. Abih bang ƀing Jrai ta čang thâo pơgop anai gơ̆, thâo djru gơ̆, tơdah sang anŏ pă hmâo tơlơi truh mơ̆ng ta đaŏ phara phara tui mơ̆n. Čang ta thâo pơgop hăm ta anai, yap mơ̆ng tơñal, anăm phân biệt hă. Mă Jrai, mă Đê, mă Kơho, mă Bơhnar, mă Mơnong mơ̆n. Hmâo sang anŏ lĕ, hmâo tơlơi truh, čang ta thâo pơgop hrŏm hơbĭt. Čang ta thâo djru hơbĭt, anăm lĕ ôh ñu đaŏ phara phara, ƀu thâo ôh. Ta thâo pơgop hơbĭt, mă ta đaŏ phara mơ̆n, čang ta thâo djru hơbĭt. Čar Mi anai tơdah ta djru ană sang anŏ ñu, ană mă bruă, ană prăk ƀiă, anŭn ƀu anăm tla ôh lah Mi lah. Ta nao dơ̆l lŏn yap mơ̆n, tuh kơ lŏn ñu kơ lĕ kaĭ mơ̆n. Ƀing Mi soh dơ̆l hiư̆m, ta kơnơ̆ng nao čŏk đơi. Nao gŭ prăk lŏn, prăk bok, prăk ƀing luai nao dơ̆l hă, čang ƀing Jrai ta thâo pơgop mơ̆ hă, anăm phân biệt ôh. Kiăng yap ta nao, ta nuih mơ̆ng tơñal, ta anai ƀu hmâo phŭn čuk ôh, ta anai đĕ yua ča čăt anŭn. Čang ƀing ta thâo gum gop gơ̆ tơdah sang pă hmâo tơlơi truh, čang ƀing ta thâo djru hrŏm hơbĭt hă. Ta djru hrŏm hơbĭt anŭn, sang anŏ kơ plei ƀiă, ñu huai gui kơ ta đơi ôh. Tơdah ta ƀu djru anŭn, tlam ta dŏ čar Mi anai ta nuih tuai hiư̆m. Čang ta thâo pơgop mơ̆ng hrŏm hơbĭt. Čang ta djru hrŏm ƀiă anŭn. Anăm phân biệt ôh, mă Đê, mă Kơho, Mơnong mơ̆n ta djŭp, ta djru nao rai yơh. Anŭn kơ kuai anai čang ƀing ta lăk. Kiăng dơ̆l hrơi tơjuh anai anŭn lu anai nuih. Ơi anai anŭn djai anŭn kiăng dơ̆l hrơi tơjuh hiư̆m. 1 mông hiư̆m. Lu kiăng nao lah. Ñu anŭn tha, ñu anŭn ƀing djru đaŏ mơ̆n ta kiăng yap ta. Yua kiăng dơ̆l djơ̆ hrơi tơjuh. Kiăng nao lu, anŭn dơ̆l hrơi năm ƀiă mơ̆n anai nuih. Čang ƀing ta thâo pơgop hă. Anăm ngă phân biệt ôh. Čar Mi anai ta thâo kăn yơh ta dơ̆l 50 pô ñu mơ̆ đu lah, 30 lah. 30 pô pơdlông lah. Čang ƀing ta thâo hmâo pran jua. Djru nao rai pơgop lil kơ dua ta hă. Ta anai yua ta nuih ta ƀu hmâo phŭn, ƀu hmâo dŭ ôh hiư̆m. Čang ƀing ta thâo pơgop yơh. Ană hmâo tơlơi truh. Ană gĭt đu ôh. Čem sang anŏ gĭt čang ƀing ta thâo pơgop hrŏm hơbĭt djru hrŏm. Sa ai sa pran jua anŭn. Ană sang hmâo tơlơi truh phara phara. Ană ƀing nuih anŭn mă bruă prăk lu ñu plei rơngot kơ sang ñu hmâo tơlơi truh kơ. Ană ƀing anŭn bruă prăk ƀiă thon sa rơkăp 400 500 ñu hmâo tơlơi truh sang anŏ ñu rơngot lah. Huĭ ƀu anăm tuh Mi lah. Prăk kăk kiăng dơ̆l gĭt anŭn Mi soh dơ̆l hiư̆m ta kơnơ̆ng nao čŏk anŭn. Čang ƀing ta sa ai sa pran jua hă djru hrŏm hă, anăm phân biệt ôh đaŏ phara phara. Mă đaŏ Công giáo, đaŏ Tin Lành, đaŏ Phật mơ̆n. Ta thâo djru gơ̆ gơ̆p ta yơh, anăm phân biệt ôh. Tơlơi anŭn. Ta anai anŭn ƀu hmâo phŭn čuk hiư̆m. Čang ta thâo pơgop gơ̆ dua ta yơh. Anŭn kơ bơni abih bang ƀing ta amai adơi hă. Gih lăk hă. Mă anŭn dŏ tơƀang tai mơ̆n, jĕ mơ̆n čang ta thâo pơgop, sa hrơi anŭn gĭt djai anŭn ta djru hơwơ̆t ƀu djơ̆ rĭm hrơi ôh, huĭ ta anăm. Ană anŭn sa blan, ană dŭm blan, ană dŭm thŭn ñu hmâo tơlơi truh, hơčô hơčô anŭn. Čang ƀing ta khŏm djru yơh, khŏm gil nao yơh, sa hrơi anŭn đôč hiư̆m. Bơni abih bang ƀing ta hă. Anai kơ kuai, anai kơ čang ƀing ta lăk, ƀing ta djru nao rai yơh. Bơni abih bang mơ̆ng anai kơ mơ̆ng ding nao dơ̆l kiăng djai yơh anai. Rai bi bơni kơ Aê Diê. Kơyua Ñu brơi kơ drơi tơlơi khăp prŏng. Laih anŭn Yêsu Ană Ñu djai kơ drơi. Snăn yơh drơi jing phung tlaih sĭt nik. Hlăm anôk anŭn siam dĭ mĭn. Tui hăng anăn mơak snăk drơi tŭ. Tơlơi tŭ prong, tơlơi jum, tơlơi mơ̆ mrang jăk ih pô trŭn dŏ hơbĭt. Mơsĕ si Ơi Adai mơ̆ng ta lĕ tŭ phun lĕ mrang jăk ih pô. Mơi mơ̆ lŏ ih klă tơlơi đaŏ krăp čô mơi. Nao jăk ih pô sĭt sô lăp lăp ih pô. Ih ni kơ lăp ih. Mơi rup ai. Mơi rup ai. Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Snăn kơbiă lŏ hơdip. Anŭn Aê Diê mjing drơi hŏng ƀruih lăn. Snăn drơi yang anai ñu wĭt kơ ƀruih lăn, ñu dôk guôn. Hruê Yang Yêsu Krist srăng lŏ hriê. Anŭn ñu srăng kơbiă êlâo hĭn kơ drơi. Ră anai ñu pĭt mdei đăp ênang. Ƀiădah mngăt ñu jing dŏ Aê Diê, ñu wĭt kơ Aê Diê. Tui si plei Aê Diê blŭ čih, sa čô kơ̆ng mdrŏng hŏng Êlazar. Êlazar ñu wĭt, anŭn ñu dôk hlăm anah mda Aê Diê. Snăn mông anai, drơi srăng trŭn ñu kơ lăn, anŭn ñu dôk mdei. Anŭn kâo lŏm čih jang drơi gŭ dơ̆ng. Anai teh lu kơt keng rai lu đơi. Anai djai ñu hlăk nuih mơ̆n, djai ruă. Ruă hơget anai kâo thâo anai. Ñu djai anai rai lu đơi ñu. Ñu găl 40 tơm thŭn mơ̆n, ka tha đơi. Anai teh pioh anai tơña tăm hơpă. Hello. Hello. Anai, thâo čư̆ ñu anai, tlĕ ñu anai, tlĕ ƀơ̆ng huă mơi, tlĕ pơsah ñu. Anai mŭt ƀơ̆ng huă yơh anai. Hơget sa pral mơ̆n. Si ngă ƀing ta. Čang ƀing ta lăk anŭn, ƀing hmâo ană Jrai rơp čal Mi hmâo djai anai yơh, čang ƀing ta thâo pơgop hmâo biă. Anai anŭn mah mơi djai anai yơh. Anai ngă tơl 11 mông hrơi năm anai. Čang ƀing ta thâo gum gop hŏ. Tơdah ta ƀu thâo gum gop čal Mi djai anŭn. Ta pah kơ prăk soh, ta truh pơ lŏn Mi soh tơl anŭn. Čang ƀing Jrai ta thâo gum gŏp. Hiam yơh. Ta anai ană dit, ană drơi hiam. Ta ană hmâo phŭn čuk hiam, čang ƀing ta thâo djru kơ dua ta yơh. Hlăp hmâo tơlơi truh. Anăm phân biệt mơ̆ng Jrai, mơ̆ng Đê, Kơho mơ̆n. Ta djru abih yơh, ta anai kơjăp ană čĭ, ană čan yơh. Čang ta djru pơgop hrŏm hơbĭt. Bơni abih bang ƀing ta hŏ, mă lăk hŏ. Kơ jung ôh, kơ jung ôh. Anai, khua anai. Wai thŭng prăk hă? Anai wai thŭng prăk ñu anai. Thŭng prăk. Thŭng prăk yŏng tơ anai, ngui pơ anai anai. Čang mă ngăn tui anai anai. Čang anai yơh. Čih la lŭp anai yơh. Anŭn Jrai ta thâo gum gŏp anai. Lao lĕ lao. Anai anŭn anah mơi djai yơh. Jrai. Ơi, anai đŏk mơčĭt ƀuh nanao ñu. Anai, pơ anih pơsat, pơsat Mi anŭn ñu ƀu ngă sat ñu, sat Mi. Ñu ngă mă biah biah pơtao hơngŏ anai đôč, pla mă bơnga đôč. Sat Mi anai, pơsat Mi lĕ pơtao hăng kŏ bơnga ñu dăp mă kra gŭ sak gŭ gĕt ôh lĕ ti Jrai đôč Mi. Ta dơ̆l pơ čar Mi, ta tui luật Mi yơh, Mi ngă tơ anai, ta ngă tơ anai mơ̆n. Ta ngă sak gĕt ñu huač tlah, huač lŏn. Anai, mă dơ̆l taon dêh lu yơh. Anai kăm plĕ, dơ̆l jơk ñu dơ̆ng glĕ yơh, dơ̆l mông 11 mông. Ang jum mă ƀiă anai. Dơ̆l yơh anai chuẩn bị, dơ̆ng glĕ yơh ta krăp lăk Mi dơ̆l Mi. Anai anŭn teo yơh, teo lăk anai, lăk anai teo. Pă blai. Pă blai. Jrai ta djai pơčal Mi anai ơi. Čang gum gŏp ơi. Năm mă lĕ kơ ta plơi mơ̆ng đe. Plĕ čư̆k, mơ̆ng plĕ čư̆k ƀĕ hăn, tlĕ anai. Anai tlĕ anai pơ sang jơnum, anai ƀơ̆ng huă pơ anŭn. Anai tlĕ anai pơ sang pô yơh. Teh soh, ƀiă thâo anai, Honda, čal Mi anai teh prŏng đôč. Sat anŭn dơ̆l prŏng đôč. Lu anih, ƀu djơ̆ sa anih anai, anih sat dơ̆l, anih pơkăt pơkăt anai ha. Anai khăp dơ̆l kah anih kơ anai, dơ̆l kơ anai Jrai yơh. Tơm sat Mi, tơm sat Yuan, djăp čal yơh anai, tơm Mi lu kul anai gai, yơh kơ dơ̆l pơ anai. Păt lĕ pơteh anai. Lĕ yơh, 12 mông kah. Dơ̆l Mi soh đôč dơ̆l. Jrai ta kơnơ̆ng kơ čŏk đôč. Yua anŭn ƀĕ Mi mă kŏk ñu lĕ. Kŏk lĕt, kŏk bŏk, kŏk ñu dơ̆l. Pih tơ ih ñu 50 pô lĕ ñu đu lĕ. 20, 30 pô dih đu. Lăng sat Mi anai ngă bơnga soh. Anai hmâo bơnga, anai ƀu hmâo bơnga. Anai teh hăm pioh mơ̆ng dlat, ha mơ̆ng anai, sat ha truh hăm dlat anai. Teh prŏng soh anai, anai ñu tañ bă đơi sat.